Bayangin lagi di hutan tiba-tiba kedengaran suara kamera atau alarm mobil biu-biu. Padahal nggak ada manusia sama sekali. Tenang, itu bukan halusinasi. Di Australia ada burung bernama lyrebird. Burung ini terkenal karena kemampuan meniru suara apapun yang didengar di sekitarnya. Mulai dari suara burung lain, kamera foto, gergaji mesin, sampai alarm mobil. Semuanya bisa ditiru nyaris sempurna. Kemampuan ini dipakai lyrebird buat menarik pasangan. Semakin banyak dan kompleks suara yang dia tiru, semakin keren di mata lyrebird betina. Otak dan peta suaranya super canggih. Bahkan bisa nyusun ulang suara jadi satu lagu remix hutan. Jadi kalau suatu hari kamu dengar suara kamera di tengah hutan, jangan langsung panik. Bisa jadi itu cuma burung lagi flexing bakat. Alam memang kreatifnya kebangetan. Aneh sih, tapi faktanya tuh gini.